Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Adi Nuga Putranto, mahasiswa Hubungan Internasional kelas C. Ini saya akan menjelaskan sumber-sumber bacaan sholat. Yang pertama, bacaan ketika iftitah. Ada hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim yang berbunyi dari Abu Hurairah radhiyallahu an, ia berkata, Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam bila takbir pada sholat, beliau berhenti sejenak sebelum membaca. Lalu aku bertanya kepadanya tentang diamnya itu. Maka beliau menjawab, aku membaca, Allahumma ba'id baini wa baina khotoyaya kama ba'atta bainal masyriqi wal maghribi. Allahumma nakiya min khotoyaya kama yunaqqas saubu abyad minad danasi. Allahumma gsilni min khotoyaya bil ma'i wasal jiwal barat. Lalu ada hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim yang membahas tentang hukum membaca Al-Fatihah ketika sholat. Hadis itu berbunyi dari Ubaidah bin Samit radhiyallahu anhu, ia berkata, Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak sah sholat bagi orang yang tidak membaca Ummul Quran. Lalu ada hadis lagi yang membahas tentang bacaan Al-Fatihah pada sholat. Hadis ini berbunyi, tidak cukup sholat yang tidak dibacakan padanya Fathul Kitab atau pembuka Al-Quran atau yang kita kenal dengan surat Al-Fatihah. Hadis ini diriwayatkan oleh Ibnu Hibban dan Darul Qutni. Lalu ada hadis yang membahas tentang bacaan surat pendek atau potongan ayat Al-Quran setelah membaca Al-Fatihah. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim. Hadis ini berbunyi dari Jubair bin Mut'im radhiyallahu an, ia berkata, aku mendengar Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam membaca surat At-Tur dalam surat Maghrib. Lalu hadis selanjutnya hadis yang menjelaskan tentang bacaan ruku. Dari Aisyah radhiyallahu anhu, ia berkata, Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam dalam ruku dan sujudnya membaca subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma gfirli. Hadis muttafaqun alaih. Lalu bacaan setelah ruku atau ketika kita i'tidal. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, ia berkata, Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam apabila bangkit hendak sholat, beliau takbir tatkala berdiri dan takbir lagi tatkala hendak ruku, lalu beliau membaca Sami Allahu liman hamidah. Tatkala mengangkat tulang punggungnya dari ruku, lalu beliau membaca Rabbana lakal hamd. Sambil berdiri, kemudian beliau takbir tatkala hendak sujud, lalu takbir tatkala mengangkat kepalanya, lalu takbir lagi tatkala hendak sujud, lalu takbir lagi tatkala bangkit. Kemudian demikianlah seterusnya dalam setiap sholat, dan beliau takbir tatkala bangkit dari duduk dan dari 2 rakaat setelah tahiyat awal. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim. Lalu ada hadis lagi yang menjelaskan tentang duduk di antara 2 sujud. Hadis ini diriwayatkan oleh 4 imam kecuali Nasa'i. Dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, ia berkata bahwasanya Nabi Shallallahu alaihi wasallam beliau membaca di antara 2 sujud, Allahumma gfirli warhamni wahdini wa'afini warzukni. Lalu hadis yang membahas tentang ketika kita tahiyat. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim. Dari Abdullah putra Mas'ud radhiyallahu anhu, ia berkata, Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam menoleh kepada kami seraya bersabda, apabila salah seorang dari antara kamu sholat, bacalah at-tahiyatul lillah wassalatu wattayyibatu wassalamu alaika ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar abduhu wa rasuluh. Lalu pilihlah doa yang terpesona karenanya dan berdoalah. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim. Lalu dilanjutkan dengan hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim. Dari Abi Mas'ud radhiyallahu anhu berkata, bertanya Bashir putra Sa'ad kepada Rasulullah, ya Rasulullah, kami telah diperintah Allah mengucapkan sholawat kepadamu. Bagaimana cara atau bacaan sholawat itu kepadamu? Beliau diam sebentar, lalu beliau bersabda, bacalah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sholaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Adapun bacaan salam sebagaimana yang telah kamu pelajari. Hadis itu diriwayatkan oleh Imam Muslim.
Lalu dilanjutkan hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, ia berkata, bersabda Rasulullah SAW, apabila salah seorang di antara kamu tahiyat, maka mintalah perlindungan kepada Allah dari 4 perkara. Bacalah Allahumma inni a'udzuka min adzabil qabri wa min adzabin nar wa min fitnati mahya wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnati mahsyihid dajjal. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim. Lalu hadis terakhir yang membahas tentang salam di akhir sholat. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Abu Dawud dengan sanad yang sahih. Dari Wa'i putra Hujr radhiyallahu anhu, ia berkata, aku pernah sholat bersama Rasulullah SAW. Lalu beliau salam dengan menoleh ke sebelah kanan membaca Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya beliau menoleh ke kiri dengan membaca Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadis riwayat Imam Abu Dawud. Sekian video penjelasan tentang bacaan-bacaan sholat dari saya. Kurang lebihnya saya mohon maaf. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.